Malem gi oina Facebook, WhatsApp, Sijinnaba Yakhidre. Malem gi khwaidagi chawba social networking company odiva Facebook, INC gi makhada chalairiva Facebook, Instagram amadi WhatsApp ngarang numidang pung 8 gi minute 10 rom chatpada Sijinnaba Yakhidre. Agency dagi phangba pawgi matungina ngarang numidang athengbadagi laiwaga si khakta natana Malem gi tongan ba mafam singdasu social networking site sing asi yadaba thengnare haide. Facebook na masagi website thagalakpa post amagi matungina karigumba soiba khara yaubadagi service piba lepkhibane athuba matamda mahausagum Sijinnaba yahanana bahonagani haina phongdoroki haide. Facebook INC gi makhada chalairiba WhatsApp ki official Twitter account dagi post thagatuna miyamna thengnariba khudong chadaba singasi athuba matamda kokhanana basem sabage thabak chathari haide. India gi web servicing track taunaba website ama oiriba downdictator.com na phongdorokpagi matungina laibak asida Facebook account million chamri ga tara, WhatsApp user million chamnga ga kuntra amade, Instagram user million sani ga tara lairi haide. Covid na laikhidraba singe imungda numit kuntra ni gi manungda lising yangkai pi na bakhangan khre. Center gi maike dagi laibak asigi COVID-19 na maram oiduna laikhidraba singe ibungda compensation oina lupa lising yangkai pigani haibage thajaba pi ki baga loidana हाइरिबा compensation की सेंफम मधु मथंगी नुमित कुंट्रानी फाउबुगी मनुंगदा पिथोकनबा ngarang Supreme Court of India na center da yathang pikre haina agency dagi phangba paw mana haide paw asina makha tana palibade COVID-19 na maram oiduna laikhidrapa singi imungna thengnariba awaba singa dugi yenglaga center na compensation pigadamani haiba wapham adu court asida tharakiba petition amaga mari leinana center ki maike dagi compensation piragani haina thajaba pikhibani amade Thajaba adu numit kuntrani gi manungda thabakta onthoknaba ngarang chathagiba petition adu ki makha taba hearing amada Supreme Court of India gi Justice MR Saha amadi AS Bopan na phongdokibane JSC na kaukiba pung kunmari gi banna mahausa gi punsida chauna akaiba pikre athuan abonmai gi mihat ka mari leinana semkiba JSC na kaukiba pung kunmari gi Manipur pumba total shutdown gi khongjangna state asigi mahausa gi punsida chauna akaiba pikre adum moinamak chingi lamdam singdadi mami thoina takhidre haukiba September 12 da Tamenglong District Headquarter ge Apollo Ground da pangthokiba lainga ki Go to Hills thoram mafam dagi phaduna pukhraga Palong area da mihat thina hatuna hundoklamba athwan abonmai ge mihat asibu yaningdaba phongdoktuna JSC na makhal makha kaya gi khongjang sangsinduna lakhibane khongjang sing asigi saruk ama oina tha asigi ahum ngahan ahing nongjai dagi ngarang tang mari ge ahing nongai fauba state pumba total shutdown taunaba laukthokibane khongjang hankhiroi JSC athwan abonmai mihat ki matangda JSC na taliba demand sing mapung phana phangdriba fauba makha tana tongan ba democratic oiba khongjang sing sangsin khigani amade masida lamdam masigi mipum khudingmakna mapung phana sagut pi yu haina JSC na phongdorokle drone na vaccine puduna haksel ge lamda anoba pandum ama hangdokhrei Khanongpok Asia gi manungda ahanba khongthang nei Mansuk Mandavia Laibak asigi ana layeng gi lamda drone sijinnaduna Bisnupur District Hospital dage Loktak Padai da leiriba karang ithat fauba drone sijinnaduna COVID-19 vaccine thinduna haksel gi lamda anoba pandub ama hangdokhrei Tampak oidiba Bisnupur dage karang ithat fauba drone sijinnaduna vaccine thinkhiba se Khanongpok Asia ge laibak sengi manungda ahan bani haina Union Minister Health and Family Welfare Mansuk Mandavia na phongdokhrei Finance Secretary gi anticipatory bail kakhrei Naurem Bihari College ki oja amada khut thaki haiba thogdok amaga mari leinana lakhutkiba FIR dage pre-arrest bail pibinaba Democratic Student Alliance of Manipur Desam gi Finance Secretary Thiam Birjit Luang na tharkiba application ngarang session just Imphal West na kakpaga loinana hana pikiba interim bail su lauthokhrei FIR dugi matungin na haukiba September 18 da Ningombam Sitaljit kauba amana Singjamai Police Station da wakat ama tharakhe loina na wakat aduna pallibade Desam gi Finance Secretary ni hairiba Birjit na kaurakpadage complainant amadi Naurem Bihari College ki lecturer Thangjam Tej Kumar na loop asigi office ta satkhi adubu office yauraba matamda Birjit na Tej Kumar bu office ta sanghan khidei amade mahaki appointment letter amade joining report ki matangda wahang pahung tawkhi
Madugi matungda complainant amadi T.S. Kumarga loinana Singjamai Urban Health Center da mahaki macha vaccine kapa chaluraga amuk loop asigi office ta halakhi. Loop ki office yaurakpa matamda Birjit na T.S. Kumar bu loop asigi thongmi sing amadi college adugi oza sing ni haiba NJ Ekasini amasung I Kunjabati ki matangda mahaki appointment letter amadi joining report ki maramda wahung pahung torakhe. Madugi mathakta T.S. Kumar bu maram chadana loop asigi thongmi singna phu chaikhi amadi detain tawduna thamkhe. Kaina thangda mahaki imung manunggi miyoi sing laktuna Singjamai Urban Health Center da pukhatlaba matungda doctor na Jenims natraga Rims da chananaba khangalakhibani haire. Amaromda ngarang court asida chathagiba pre-arrest bail hearing aduda Defense Council ki maikaidagi Naurem Bihari College ki oza singgi marakta wathok singbu taishinanaba mahiroi loop desam da haijarakhibane. Madugi mathakta Sitaljit hariba miyoi aduna Singjamai Police Station da desam gi mathakta aranma pau tamsinduna FIR lakhulhankibane. Petitioner masamak police ta sangjaduna masagi statement phauba pikhiba leirabanina pre-arrest bail adu pibhinaba prayer tawkhe. APP gi maikidagi FIR aduga mari leirana loop asigi thongmi manga hauzik jail da leiri amadi makhugi mathakta wahong pahong chathabada Sitaljit complainant amadi T.S. Kumar hariba miyoi ani asi desamna kaurakpaga loinana detain tawkhi haiba khanglei. Accused singi statement da khenaba kaya amasu leiravana investigation asi marik chumna loisinanaba Birjit ki mathakta custodian interrogation chathaba mathau tai maram asina mahaki bail adu kakpinaba prayer tawkhe. Court asina nakalani gi submission sing amadi case record sing kupna yenglaba matungda Naurem Bihari College ki oza singi wathok loisinanaba desam gi secretary Birjit na complain amadi T.S. Kumar kaukhiba amadi khud tharakibagi praman leiba mahaki statement adu jail da leiba accused singa manadaba leiba amasung oza singi wathok adu mari leneba singda wakatpagi mahutta mahiroi loop asida wakatuna loop asina adjudicator oirambana chingba wafam sing adu yenglaga Birjit ki pre-arrest bail adu court asina kakhibani amade September 19 da pikhiba interim bail adu su laukthokibani hairi. Manipur da BJP na lusingba sarkar lakpadage hiram khudingmakta ahongba kaya purakpa ngamle Chief Minister. Haukiba chahi 2017 da state asida BJP na lusingba sarkar lakhibadage hiram khudingmakta ahongba kaya purakpa ngamle. Manipur miyam amasung laingaki marakta naknaba mari purakpa ngamle haina Leaving No One Behind haiba thimda laibak asigi maming leraba Bollywood superstar Amitabh Bachchan na national TV channel amagi kuthangda Manipur da paikhaliba thabak thoram kayaga mari leinana hanglakhiba wahang singi paukhom piraduna Chief Minister N Biren phongdokre. Leaving No One Behind haiba thim asiga mari leinana Chief Minister N Biren na Bollywood superstar asiga wari sanakhiba duge video footage ama mahaki Facebook account thadorokhiba duda haidibade topic asimak mahaki thamoiga yamna naknaba amane 2017 da Manipur da mahakna lusingba sarkar lakhibadage tongan ba thorang kaya ama paikhatle. Manipur na hiram khudingmakta chaukhatpa haiba asigi principle da yumpham oiraga sarkar asina thabak paikhatle. Sarkar asi lakpadage miyamgi lariba khudongchadaba sing adu mayek sengna khangnabagidamakta amasung makhoigi yaifa thorang singa mari leinana Go to Hills amasung Go to Village ki program na chingba kaya paikhatle. Hairiba program asina state asida community singi marakta gap kaya ama lairambadu mention ba ngamle. Hills Leaders Day amasung miyamgi numit haiba program sing launch tawkhre. Program sing asina miyamna thengnariba khudong chadabadu mayek sengna khangbaga loinana sarkar asiga hena anakpa mari thamba ngamle. Program adu da miyamna thengnariba khudong chadaba sing adu mayek sengna khangbaga loinana sarkar asina social sector da ahanba mityeng thamduna Chief Minister gi haksel ge tengbang CMHT launch tawduna khudong chadaba miyoi kaya amada healthcare assurance adu piri khunai asigi sotharaba miyoi sing haibade disabled person singi oina Chief Minister gi sotharaba singi tengbang CMHT launch tawkhre sahi yamlaba ahal sing amasung lukhrabi singi oina su tengbang piri Go to Village mission gi outcome ama oina education sector gi oina su school fagaransi mission launch tawkhre. Hairiba program asi school sing the manpower amasung infrastructure hengathanduna education da hena mijeng sangnabagi pandam da paikhatpane. Sarkar asina state asina hiram khudingmakta chakhot thaurangi thabak kaya paikhatpaga loinana matung tarakpadasu hena phaba khongthang kaya paikhatkani haibagi pandam thamle. Hiram khudingmakta chakhot an bahai basida aikhoi khudingmak punna hotnaminaba change
दायित्व लेबा सिटीजन सिंह लोकल कम्युनिटी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन क्लब मैरा पाइबी सिंहना सरकार ना होररिबा सिंह असिदा मपुंग फाबा सहयोग पीबा चंगे सरकार असिगी पांदमदे मिपुम खुदिंगमक चप मानना नुंगा याइफना हिंगमिनबा दुने मसी सरकार असिगी अचौबा चैलेंज अमनी हाइना फोंदोखे अरोइबदा ताबिरिबा पुमनमकपु थागतजरी।